abantu abasebenzisa ubuciko babo, but abantu abezezweni behlangene nomsindisi, ngoba umuntu okwazi ukukhavela indlela yokufundisa nokunderstand into ethethwa sisibhamu umoya ongcwele Yesu Kristu yena yedwa. Yesu Kristu. Ngicela sifunde incwadi kaYohane uchapter 1. Siqala ukufunda uverse number 45. Uyo sifunda incwadi kaYohane. Lithi iBhayibheli uYesu ubiza uFilipu. Ekubizeni kwakhe uFilipu, lithi iBhayibheli ke uFilipu wayekufitshane nedolophu yangakowabo. Lithi iBhayibheli lami ke xa wayengakufitshane ngakudolophu lakowabo wathi hamba wadibana noNathanieli. Lithi iBhayibheli ekudibaneni kwakhe noNathanieli kule ndawo sefunda kuye wathi kuye simbonile lowo uMoses wabhala ngaye emthethweni ekwabhalwa ngaye nangabashumayeli. uMoses wabhala ngaye emthethweni waphinda lona kwabhalwa ngaye nangabashumayeli. Bese ke uyamchaza uthi uFilipu xa ethetha uthi nguYesu unyana kaYosefu waseNazaretha. Lo sidibane naye nguYesu unyana kaYosefu waseNazaretha. Lithi iBhayibheli ke uNathanieli ubuza umbuzo kuFilipu wathi kuye uthini kungakho nto ilungileyo enokuphuma eNazaretha. Umbuzo lona kungakho nto ilungileyo engaphuma eNazaretha. Lithi ke uphendula uFilipu uthi uFilipu kuye yiza uzibonele. Yiza uzibonele. Ukuba bengekwami benzothi mina noba ke ngoku singama ngenyawo sithandaza ngenxa yokuba ndigqibile. Kubizwa uFilipu. uFilipu usendleleni egodukayo yakowabo uhlangana noNathanieli umchazela into adibane nayo. Kaba lento yinto ekudala kuthethwa ngayo ngabantu, but apha ekuthethweni kwayo uthi finally ndithenda dibana naye. Lokudala kuthethwa ngayo uthi lona ndidibane naye. uYesu akathethanga nto zininzi uFilipu kodwa uthe kuye ndilandele. Uthetha noFilipu xa egqiba ukuthi ndilandele akancokola nto ininzi noFilipu, but uFilipu xa esendleleni egodukayo uthi lo uthe ndilandele. Bakhona abantu ethenda beva bethetha ngaphambili bethetha ngokuba mabalandelwe nokuba banayo isolution, but lona ndimbonileyo ngoku wehlukile kunabo bonke bethenda wabona ngaphambili. Lo ngulo kwathethwa ngayo esibhalweni nasemithethweni kaMoses nangabashumayeli ababekade beshumayela ngaphambili babeshumayela ngaye lo. Uthi igama lakhe nguYesu. uFilipu othethayo ngoba abantu bahlangane naye izwi lakhe lakufika ngaphakathi kwabo lifika litolika indaba esingena kutolikwa ngabantu, esingena kutolikwa ngabaprofethi, esingena kutolikwa ngabashumayeli. Abashumayeli bathetha ngoYesu. UYesu xa efiki uthi ngine efikileyo yonke ukade mthethwa ngayo. Kunezinto uzazi mhlazana wahlangana nayo ongasoze uzazi useva ngaye ngabantu. Lithi iBhayibheli ekuthetheni kwakhe la mazwi uFilipu uthetha noNathanieli uchaza uYesu. Uthi uYesu lona ke ngunyana kaYosefu waseNazaretha. Make ndithi kuni uYesu uzalwa yintombazana ogama layo linguMaria. Igama elithi Maria lithathelwa egameni elithi Mara. Igama elithi Mara lithetha ukukhahla, ukubaba, ukungabikho kwetaste. Lithi iBhayibheli usuke endaweni yaseNazaretha. Indawo yaseNazaretha kwaYuda yaziwa njengendawo ehluphekileyo,
yaziwa njengendawo esoko nayo ngekho bantu abaphumelelayo abasuka kuyo. Kanti lithi iBhayibhile loba kade uthetha ngayo usuka kuyo ndawo njalo uzalwa ngumama onegama elithetha ubaba. Ngamanye amazwi akhona ibhetele uYesu asuka kuyo, akhona ingcono abantu abangayithatha ngalo Yesu simshumayela. Kodwa andishathuneki izibhalo zikhombe yena Jesus, zikhombe yena imeko yakhe ingavumelani nokuba ngakhonjwa njengomsindisi wabantu bonke. But izibhalo zakhomba yena Jesus, ayamfaka akafihlwa ukuba usuka akafihlwanga. Uthi umbuzo kaNataliya ikhona into ephilileyo engaphuma eNazaretha kusini na? Ikhona into ephilileyo engaphuma ezibona kusini na? Jesu uthi Filipo ngiyayivale into ithethayo, ngiyayivale ingingano nayo, but ngicela wenze into yodwa. Nataliya imasango yosibonela. Oh Jesus, andisukuxelela ngokwami, ibonile into engiyibonileyo, but kuyacada ukuba sosukholwa ngokuba ubelisondini nokuba uthazelwa ndini. Kodwa Filipo Nataliya lisosibonela. Oh Jesu, uYesu khona nguye lo undibisileyo, nguye lo undithumileyo, nguye lo undenza ukuba ndizofakaza ngayo. Kodwa Nataliya andisugcina kum, Nataliya ihamba gqitha kum asiya kuYesu. Mhlawumbi kukhona into ebhetele ozawuyiva wokusuka kum. Oh yes Lord Jesus. Nabantu abangathi bakhulu bakufika kuYesu amadolo onke ayaguga. Nabantu abaziwayo uNataliya waziwa njengekholo elikhulu Jesus. Kodwa uNataliya nangona elikholwa elikhulu elaziwa ngokuhlonela uThixo efakazelwa nanguYesu. But uNataliya akakholwanga akathetha ngoYesu unendawo asuka kuyo. Ngoba abantu abaninzi bajonga indawo kodwa bengamkhathalelanga lo muntu uza nesisombululo. Mntana baba bangayazi i-background yakho, bangalazi ikhaya osuka kuyo, kodwa akutsho ukuba yinto esalelwe kuyo. Nangona usalelwe endaweni ebonakala iphansi, kodwa uzuhlala uphansi wena wena umuntu onyiliweyo nguThixo. Namhlanje sizela abantu kule ndawo yaseHlibona abanamagama angajongelwanga kuyo, namakhaya wabo angathathi ntweni, kodwa sithi kulo Yesu, kulo Yesu esindisayo izalo sibonela. Oh yes, izilo yaseHlibona izalo sibonela, izalo sibonela, izalo sibonela. Oh Jesus, igama lalo muntu ndihlangane naye nguYesu. Nami benginencindi benginazo, nami nezinto bendizithetha ngayo, kodwa ingxaki ndisuke ndahlangana nayo. Bekade ngithetha ngabantu okuthiwa ngamasindiswa, ngithetha izinto ezinegative ngabo, kodwa ndisuke ndagqitha kumasindiswa ndahlangana kumsindisi. Umsindisi bendohlangana naye ingayimokole nami yavela yathetha into ehlukileyo kungendlela abantu bebekade besindisiwe ebengakade ngabona ngayo. NoYesu wakufika akafika kufundisa indaba, kodwa noYesu wakufika ufika kufundisa indlela zakhe. Akubonisa ukulunga kwakhe, akubonisa ukwethembeka kwakhe, akubonisa amandla wakhe. Izinto esingenzeki kubantu athi kungazinaki ukwenzeka, kwenze njani uloku ubhalwe ngayo. Oh Jesu Jesus, uloku ubhalwe ngayo. Oh yes Lord, uloku udala simulile. Oh Jesus, ngizotha kwendawo bantu abatsha, bantu abadala baseHlibona, ngizothi kule ndawo ukhona Yesu. Oh Jesu esihlangene nayo Jesus. Nathi besizihambela ngendlela yethu, kodwa sike sahlangana naye ngendlela. Uthe xa efika nakuthi
akasicela lanto esininzi uvele wathi masimlandele sive ubizo lwakhe kodwa sinqwenele ukuhamba sonke asinqwenele ukumlandela sonke sizothi bantu basekhaya masambeni sonke ngoba siyabiza unkosini siyafuneka abantu nawe Nathaniel nangolilunga zakosinje nawe nawenzakele wadibana nabantu abathibisa ngomsindisi kodwa bengenile bakutshela imali zakho zenza zonke izinto besebenzisa igama laYesu kodwa namhlanje asizethu khona uyaphilisa sizethu Nathaniel phakamo wakho uyosibonela uyosibonela haleluya sizethu lona lo makayosibonela oh yes Jesus asikubiza kule ndawo asizukubiza sime ngaphambili sithi singoYesu asingabo Yesu sizawukhithisa mntana baba ngoba sanguma asiziswa nathi athe khona amabandla bezama ukusivalela kodwa yazibeleka lento apho Jeremiah injengomlilo ovalelwe emathanjeni ayivumi ukuba ndithule ngoba ndingamazithetha kodwa ndibona sendiwangawanisa ngoba lento iyatshisa yefika ngaphakathi oh yes Lord yes Jesus yes oh yes Jesus akalendaba ukuthi uzalwa ngubani haleluya istatus sakho sinjani Jesus kodwa Yesu ufuna wena oh Yesu nabo abantu bakwazi ngantoni uYesu lento bayaziyo abantu wazinto ebhethele kunale bayazi Jesus ngoba abantu bakuchaza ngendlela abakubona ngayo kodwa uYesu yena ujonge ngaphakathi uthi nina nehlulela ngengaphandle kodwa mina nehlulela ngengaphakathi uNathaniel nangona into ephuma emlonyeni ilanguage seyigubukile wathi uYesu xa edibana naye wathi wena Nathaniel ungumuntu owehlukileyo kwaSirayeli uSirayeli ukwenze watshintsha iingcinga zakho watshintsha indlela othetha ngayo ilanguage yakho seyiyaphuka nezambu zodwa kodwa wena ungumuntu njalo ungumntwana ohloniphayo ungumntwana omazisayo into omdala ndiyazazi iingcinga zakho uyayazi indlela oyiyo ngaphakathi abantu bajile ukuba umuntu onjani ngenxa yokuba bakujongele ngaphandle lakho kodwa uYesu akanandaba nestatus abantu abakubhalela sona kunestatus afuna ukubhalela sona esisesakhe Jesus oh yes esisesakhe oh Jesus uhlangana noNathaniel akamkangisi akambuza into ezininzi akambuza ngakholwa kodwa xa efika uthi Nathaniel uphansi komthi wami mina ndikubonile belixesha uFilipe bethetha nawe bendikubona uthi Nkosi ngoba uYesu wabufika ufika ukelela izinto ezidiphu ocinga uba ezo zinto ebesingabona ngexesha ukuzenza afika kwazise zona wahlangana nentombi yaseSamariya intombi yaseSamariya zisama indoda yakho wathi nandoda wathi unyanisile ukuthi awunandoda uke wanamadoda amahlanu nale unayo ngoku ayo yakho yasuka intombi yaseSamariya ibuyele esitokweni ithi izani nibone osuke wantela zonke izinto osuke nazenza igama lakhe uYesu ufuna nibonise onguKristu kusina Nathanielisa haleluya oh Jesus oh yes Lord msiwasedlibona oh Jesu msiwasifuna konkosi ndawo yasekosi Jesus izano zibonela asisunika izinto eziphathekayo asisunicela ngama-promotion Jesus asisunicabangisa sithi ubani ubulawa ngubani oh Jesu kodwa sisethi kunizano zibonela oh Jesus kunendoda egama layo linguYesu ufuna ukuthetha nawe oh Jesu kunencoko ayaziyo ayibekele inje everyone okhona kule oh Jesus nawe ohlele ekhaya istori sakho siyaziwa nawe lapha entendeni istori